Joo, rahvas! Te vaatate DC Lumalaua kooli neljandat episoodi. Mina olen Priit Paluma ja täna õpetan teile Frontside 50-50 Frontside 3 välja. Frontside tähendab siis seda, et kui te sõidate reili poole, siis reilab teile ette Frontside. Ja kickeri pealt peaksite tulema reilist veits eemal ja kallutama kickeri peal hästi natukene esikandi peale ja siis siit niimoodi poppima. Seejärel püüate lauaga reili kinni, lukustate ennast see peal ära ja vaatate reili lõppu. Veits maad enne reili lõppu hakkate enda õlgu keerama lahti ja natukene viite raskust tagujalale, sest siit ta nagu popite selle tagujala välja. Ja täiesti reili lõpus siis peaksid olema juba keha nagu põhimõtteliselt niimoodi 90 ära keeratud. Laudid, noh, väga hästi jõhti, siis laud tuleb natuke siitsi järgi, aga siis pole hullu. Ja siis tõukate ja teete protokollusesse. Maandumisel on väike gangstari vert lubatud, aga ärge päris 90 graadi maanduge, siis ei kukku. Asjad, mida peaksite meeles pidama, on reili catchimine ja lõppu vaatamine, õlgade keeramine, pop ja gangsta maadumine.